That one is Mizoram. That, wow, beside is Mizoram. There is border. There one Riang village. That one is the border, exact border there. Haino hai lamsogo ani kwtal vlog o jotono no tei phung kaham bahai tongbai norok. Hinkhe ang tini hinkhe thang tongo Jampui o thangnani bagwi, eko nokni ongkhorjak ani chwla khe thangliya bo ano tonsana bagwi thang tongo. Hinkhe girja o eko phai sokpai baijak jotono borok, ang se last wng sio, borok khe jotono phai sokpai naising tongbaijak. Hinkhe tabuk chwng gari no naisingwi tongo, gari naisingmani hinkhe gari bo phai sokpaikha. Hinkhe tabuk chwng gari kalaiya khwnwi rwana risinai. Hinkhe norok haikheno joykari rwi tongdi ano. Hinkhe je subscribe khai kwrwk tabukno subscribe khlai ridi. Tei video no chajagwi tongkhe like kaisa rwi ridi. Tei logi rwi tongdi, norokno kaham kaham view rok phunuknai. Je mansak ang chai tongnai norokno phunuknani bagwi do, norok nai simi tongdi. Hinkhe tabuk chwng gari start khai sinai. Tabuk hinkhe Samunu bazar o phai sokpaikha, eko Samunu, tini Samunu bazar bwla hwnkhe chwng tabuk Solengtani cha bagano sokpaikha. Cha bagan naidi bwswk naithotok wngwi tongo oro bo. Hinkhe tabuk Solengta phai sokpaikha. O yang o hwnkha khe ani nok lama Lalsora road ta, yang hwnkha khe Monu thangmani lama naidi eko. Tabuk chwng Mononi petrol pump o sokpaikha. O jaga petrol danani bagwi happaimani. Abo se sida doi se pas pailangliyo hwnkha khe tabuk hwnkhe dabaiya khwnwi eko teisa rwana rijak kha. Nobar sip sip khaiwi tongthotok wngwi tongkha. Satung bo tongo, hwnkhe tabuk chwng yang highway road twi oko Sibari twi hapkha ta, hwnkha khe lama swnamwi tongma ba hadwlwi rok duphung duphung mas ma mwnwi hiwi hidano bwkhwnai bura hai khe kuphur kuphur wngwi tongbaikha. Bwkhwnai o hadwlwi yaktwk mokol bori bara sidano hadwlwi wngbai sukho. Ani hinkhe kunu wngliya do, ang hinkhe scarf bai khe bwkhwnai ekdom dului nakha bwla, mask rok thubui hinkhe baksa dibana song hinkhe bwkhwnai kunu phano riliya hinkhe ba chiporok porok wngbai sidano hadwlwi wngbai sukha ta. Tabuk hinkhe chwng Kanchanpur o sokpai laijak. Kanchanpur bazar beraiwi ice kola malaikha, o jaga o chwng tabuk chanani hinwi bwthaklaijak ta hwnkha khe tabuk chanani bagwi chini bagwi swnamwi tongo, tamo tamo flavor kwbangma tongo, mango, orange, podre pod flavor tongo ta hwnkha khe je chana muchungmani chaimano hwnkhe chwngbo chana bagwi eko bwthaklaijak. Hinkhe omo chabaimani yagulo chwng haino hai mai chawi yakunwi teisa thanglaisinai ta ayang o thangnai rok nai tongnai vlog phano chaya kwrwi. Bahai ma tongkha, mai o kisu kanwi. Mai o kisu kanwi, gas nai. O kisu kanwi nai. Mai chabai tabuk haino hai chwng eko rwana rilai tongo, chwng thang tonglaio, hinkhe hapung kotor kotor view naithok naithok nugwi ang video khai tongmani ekdom nobar sip sip khe tongthotok khe naithotok wngsukha pura aram nangmani. Norok nai tongdi do ani vlog hai kheno chaya kwrwi. Tabuk hinkhe chwng Monpui o sokpaijak. My small brother. My small brother. That one is Mizoram. That, wow, beside is Mizoram. There is border. There one Riang village. That, yeah, that one is the border, exact border there. Tabuk hinkhe chwng Monpui o phai sokpaijak, oro kisa photo rok bujaklaigwna hinwi chwng ongkhorlaikha, thanda rok bo nanglaikha, sar thabui chwngno oro, hinkhe chwng tabuk oroni view rok nai tongo, ta naithokjaklai photo rok kisa bujaklaigwna hinwi. Naidi bwswk naithok view. Naithokmani, naithokmani. Aro chwng swrapsa bwthagwi haino hai chwng ongkhorlaikha, tabuk hinkhe chwng Bangmuno phai sokpaikha, Bangmuno phai sokpaimani omo khe Jampui Sakhan Baptist Association eko omo ta. Chwng tabuk Sabualo phai sokpaikha, Sabualo phai sokpai omo saboni nok wngkha ang saimaliya pogwi thangkha, hinkhe chwng oro swrapsa achugwi twi rok nwnglaikha, twi rok thanda rok wngkha, hinkhe chwng Sabual bazar beraina hinwi ongkhorlaikha. Sabual bazar wngkhana tini, haini bagwi kisa ri rok berai naimani chwng. Oro chwngno rohorkha ta oro nogo nograi. Chwng charjona no bagwi rohorkha hwnkha hwnkhe tabukno twi rok tukubaiya kwnwi phaidrop rest khaiya kho twi tukubai tabuk chwng rest khainai ta. Hwnkha hwnkhe norok naitongdi ani video no. Wow, bini rignai bai o top no chumnai kho. Matching sungnai naithok sungnai. Kuphur bai blue khe tei khatiya rebo combination. Hai. Tei masa khe bwkhanai kha tongo. Khabo tam bisi tuna hala. Kha khe bwkhanai subaijak borok mangnwi khe chwng mangnwi khe sujakya bokhorok. Lamao phaiphuru pura hadlwi hadlwi wngsuka mar khaino hwnkhe hai phano ang hwnkhe scarf bai khe pura dului tonwi rikha ta. Tini si bwkhanai sui phaio hwnkhe ba. Scarf bai khe dului tonwi rimani ani khe kunu wngliya, hadlwi nangliya. Pura borokni khe kuphur kuphur wngbaikha, bwrwichwk khai wngbaikha. Tabuk kisa chwng dogano ongkhorwi naina hwn tongo. Mane yangni manwi rok da twlang thangjakno, twlangna muchungo ta kon. Sob somoi to sok paiya bwle hai diba waisa se sok paio hwnkhe manwi rok twlang thangnai hinwi tam manwi rok twlang thangnani saimaya ko dogano thangnai gana ko. Dogan thana hin phailaimani. Watwi khe, watwi khe wai thangkha. Nobar sep sep aram nangwi tongkha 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 ye. Nahani dogan thangma se watwi phailaiwi dogano bwthagwi ma tonglaikha. Hwnkhe tabuk watwi thagwi se chwng teisa ongkhorlaisio. Takhe chwng tongmani jagao thangwi tonglai ta. Sal thanda wngkha watwi wairi aram wngkha pura. Nadu bini yago kwtwi bangmani. Ani yago khai ko. Aha. Dogani nogo sokpaiya kwnwi chwng kok salai tongmani, hwnkhe sarik bo wngkha, hwnkhe tabuk chwng girja khlaina phailaijak, hwnkhe Bikash wngkha khe. Hwnkhe tei masa bo kusupkha ekdom, kusubwi to chajai tonglaio borok. Wow. Wow. Oro chwng swrapsa kok rok salaibai, tabuk hwnkhe girja rok bo chenglaikha ta, eko gan rok rwchaplai tongo. Tinini bagwi amswk jorano wngsinai tei jotono hor kaham tei good night.